Hari ini tim Tiny Worker punya proyek baru. Membuat pizza raksasa. Ayo campur tepung, air, dan bahan rahasia. Putar mesinnya. Yesh. Dorong, gulung, tarik. Adonan pizzanya makin besar. Rapikan pinggirnya. Pizza bulat super siap dibuat. Truk saus datang. Tuang saus merah yang lezat. Wah, truknya terbang. Siap-siap, keju turun dari langit. Yummy. Pepperoni, jamur, dan sayur warna-warni. Pizza makin seru. Hati-hati, dorong pizzanya ke oven panas raksasa. Kerja hebat tim Tiny Worker. Siapa mau pizza besar hari ini? Terima kasih yang sudah menonton. Proyek besar apalagi yang harus kita bangun selanjutnya? Tulis ide kalian di komentar ya.